O, widzę, że przeszkadzam. To nie jest to, na co wygląda. Słowo honoru. No, potknąłem się, a ona już tam leżała. Psst, Joks, to nie on. Ja przysięgam. To wszystko nieszczęśliwy zbieg okoliczny. Co? Poczekaj, to nie jest mój mąż. Że co? Nie twój mąż? Kim jesteś i co robisz w moim domu? Natychmiast się wynoś, bo wezwę straż. Grzeczniej, dziadku. Chcę z tobą pomówić. Wydaje mi się, że nie mamy o czym rozmawiać. Ależ wprost przeciwnie. Mamy. Muszę przyznać, że jesteś w znakomitej formie, jak na swój wiek. No, zdrowe odżywianie i lampka wina z rana świetnie konserwują. To ciekawe, naprawdę ciekawe. A słyszałeś może kiedyś o posągu Reginalda Dobry? Każdy w tym mieście o nim słyszał. Reginald to nasz bohater narodowy. Rzeczywiście. Skoro jesteś tak świetnie poinformowany, to może wiesz, kto ukradł mu jaja? Ja wszystko wyjaśnię. To... Rosalinda? Wiem, że tam jesteś. Ej, ten twój gach! No nie, jeszcze on. To naprawdę nie jest ludzie. Mam cię, parku! Stawaj do walki, ty! Zaraz, co tu się dzieje? Rosalinda, jednego jeszcze bym ci wypatrzył, ale dwóch! Zaraz. Ja nie mam z tym nic wspólnego. Masz mnie za mężnego? Zaraz się oduczę dobierania się do cudzych żon. Nie mam na to czasu. Wracaj do domu. Tak. Tak będzie lepiej. Ja... nic tu po mnie. Nie wiem, kim jesteś, ale gdyby nie ty, to byłoby ze mną krucho. Dzięki za ratunek. To teraz może porozmawiajmy. Rosalindo, kochanie, bardzo cię proszę, zostaw nas samych. No dobrze. Przyznaję się. To ja ukradłem te jaja. I nie uwierzę. One naprawdę działają. My z Rosalindą dzisiaj, wyobraź sobie, już 3 razy. 3 razy? Robi wrażenie. No nie? W moim wieku to więcej niż przez ostatnie 10 lat. Mimo wszystko ukradłeś te jaja i musisz je zwrócić. Może się jakoś dogadamy. Zostaw mi jaja. Ja ci zapłacę. Nie daj się prosić. Dzięki nim znowu czuję się młody. Nie ma mowy. Muszę zabrać te jaja. A jakbyś mi je zostawił jeszcze na dzień? Albo 2? No, góra 3, co? Nic z tego. Przykro mi.
sumie dobrze, że w ogóle mogłem z nich skorzystać. Proszę, oto one. Dzięki i powodzenia. Myślę, że bez nich też całkiem nieźle sobie poradzisz.